Ҫуркунне ҫитсен ҫут тӗнче чӗрӗлет, тавралӑх илемленет, ҫеҫпӗл шӑтать. Ҫул ҫинче вара юр айӗнчен шӑтӑк-путӑк тухать. Вӗсене саплама уйӑх каялла хӗллех пуҫланӑ. Ҫанталӑк ӑшӑтнипе ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ Красноармейски ҫул икӗ муниципалитета ҫыхӑнтарать. Унпа усӑ куракансемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӗлле те, ҫулла та тимӗр утсем чылай ҫӳреҫҫӗ кунта. Ҫакна шута илсе шӑтӑк-путӑксене ҫулталӑкӗпех юсаҫҫӗ. Хӗл хушшинче пысӑк ненормативлӑ ямӑсене эпир отдельно тытса тӑмӑр. Ак пирӗн генеральный директор каларӗ, литойпе горячий асфальт илсе халь вот ҫанталӑк майланса кайнӑ хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр вот уже комплексно ӗҫлеме. Вӗри асфальтпа сарма намного, мӗнле калас, чӑтӑмлӑрах тӑрать теспет. Шӑтӑк-путӑксене вӗри асфальт мелӗпе сапласси чи витӗмлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ ҫул юсакансем. Вӑл пысӑк лаптӑксене хӑвӑртрах тата пахалӑхлӑрах юсама май парать. Вӗри асфальта «Воддорстрой» пӗрлешӳ хӑех кӑларать. Ҫакна тума предприяти ятарлӑ завод ӗҫлеттерсе янӑ. Асфальт-бетон хатӗрлеме кунта вак чул та, хӑйӑр та ҫителӗклех. Заводра ӑна сехетре 300 тонна туса кӑлараҫҫӗ. Заводран ӑна тӳрех шӑтӑк-путӑк саплама ӑсатаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи куна республика ҫулӗ ҫине тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑхӑр районпа ӗҫлетпӗр. Ҫуркунне ҫитнӗ май тухса пыракан шӑтӑксене саплама паянхи кун ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ эпир Шупашкар районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, халь ӗҫлетпӗр паянхи кун Ҫӗрпӳ районӗнче. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнче, Каҫал районӗнче ӗҫсем тӑтӑшах иртсе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе 1305 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче ӗҫе пурнӑҫланӑ. Тата 526 пин тӑваткал метр ҫула сапламалла. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал юсамалли лаптӑк икӗ хут чылайрах. Ку ытларах М-12 ҫул тунипе ҫыхӑннӑ. Энӗш, Шупашкар, Сӑр, Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Йӗпреҫ, Кутеихка ҫулсем шар курнӑ. Республика шайӗнчи 67 ҫухрӑм тата районти 60 ҫухрӑм ҫулсене хӑвӑртлӑ магистрале ҫӗклекен подрядчик юсамалла. Ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑл ӗҫе тытӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.